Ibihe vyiza nivyo ndabipfurije mwe banywanyi bakunzi bacu mubandanya kudukurikirana muherereye hino mu makungu ya kure. Mwese mudahengeshanya kutwumviriza muri ku mugabane w'Abanyamerika, bari ku mugabane w'Abanyaburaya, ku mugabane wa Aziya, wa Afurika, mu bihugu vy'ibibanyi, mu buraruko mu Rwanda, mu burengero muri Kongo, mu buseruko muri Tanzania, abari ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbira imisozi bigiye bitandukanye bivanye n'aho buri umwe wese adukurikirana aherereye, mwese mwese ndabahaye kaze. Amakuru azindukiye ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, ibintu bibandanya kuyangara mu gisata ca politike. Reka aya makuru tuze kuyababwira ko uko umukuru w'igihugu akagwi k'abajenero katanguye kumugambanira bivanye n'ubwoba bafise ko umukuru w'igihugu ashobora kuva mu vyo arimo, naho yavuze ko yabahariye abanyavyaha bose bagiye batobera igihugu akabata mu mvuto. Ubwoba ni bwose rero, batanguye gukora amanama y'uko bashobora kwikiza umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye. Muri aya makuru twabibateguriye turaza kubibashikiriza. Abanyagihugu bo muri komine Gatumba bari n'umubabaro mwinshi, bavuga ko ibikorwa vyo kuzibira uruzi Rusizi rwahora rubatera imyuzurira ngo vyamaze umwanya nk'uwurume rumara, navyo turaza kubibabwira ukungene abo banyagihugu bashavuye cane bivanye n'uko ivyo bikorwa bitaciye bibandanya. Naho kandi muri politike, umukuru w'umugambwe CNL Agathon Rwasa arahamagarira aba CNL gushira hamwe no kugaruka mu mugambwe wa CNL kugira ngo bubake abo biyonkoye bose, bagaruke bashire hamwe kugira ngo babandanye mu rubuga rwa politike badasambuye umugambwe ngo bonone ibikorwa vyabavunye, ibikorwa baciye bagerako bakaba bashaka kubisamburirwa bivuye mu yindi migambwe n'abandi banyapolitike batifuza ko umugambwe CNL ubandanya utera imbere, ubandanya ugira aho ushitse. Ivyo ni ibitangazwa na Agathon Rwasa, uyu akaba ari umwe mu bavunikiye cane umugambwe wa CNL kugira ngo ushike aho ushitse. Ivyo navyo twabibateguriye, aya makuru yose tubahejeje kubaha mu mpfunyapfunyo, ido n'ido ni mu kanya isase. Sangwe kaze banywanyi bacu, nsubire ndabaramutse ndabahe n'ikaze. Amakuru yacu reka tuyatangurire mu gisata ca politike. Mu mugambwe CNDD FDD ibintu vyayangaye, naho indyane zirimwo munsi w'ejo waheze, uyu wa gatandatu, mbere no ku wa kane waheze muri uyu kwezi kwa Myandagaro umwaka w'2024, niho haciye hagirwa amanama mw'ibanga. Ayo manama y'ibanga akaba yaragiye yitabirwa n'abajenerali batandukanye, abayobozi mu bisata bitandukanye bava mu mugambwe CNDD FDD. Abo bayobozi ngo bikaba bivugwa ko ari bamwe bamwe mu bikekwa ko bagiye barya igiturire, abakoze amanyanga menshi muri buno butegetsi bwa Evariste Ndayishimiye no ku bwa Petero Nkurunziza, ngo babona ko umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yahejeje kubatahura. Ngo Ndayishimiye kuva yatahura amanyanga y'abo bategetsi rero kuri ubu ngubu ngo biraboneka ko ageramiwe, batanguye gushaka ukungene bazimangatanya ivyabo na vyose kugira ngo umukuru w'igihugu mu gihe azohava. azoramuka avuga ko abafata akaja kubapfunga canke akabajana muri sentare, ivyo vyabona vyose bizoba vyarazimangatanye. Ako kagwi k'abajenero n'akagwi k'inararibonye mu mugambwe CNDD FDD, murazi ko kagizwe n'abantu bakomakomeye cane muri kino gihugu, nk'uko umukuru w'igihugu Varisto yabivuze, avuga ko abo yise intovyi ari abagabo b'ibicocoro, ibihangange bigenda mu bijipe binini binini ngaha mu gihugu c'Uburundi. Ico yashaka kuvuga ko ni abagabo bakomeye cane mu mugambwe CNDD FDD no mu gihugu mu butegetsi. Ivyo vyose rero ngabo bagabo bakaba baragize inama giturumbuka, iyo nama y'ibanga ikaba yarabereye mu rugo rw'umwe mu bategetsi b'umugambwe CNDD FDD, uwo mutegetsi akaba atariko arashigwa ahabona. Benshi bakaba bari batanguye kwibwira ko iyo nama yoba yarabereye kwa Koloneli Reveriyano Ndikuriyo, ariko amasoko yacu akemeza ko atariho yoba yarabereye, ahubwo yoba yarabereye ku wundi mugumyabanga akomakomeye cane, kugira ngo bayovye, bahishe, bazimangatanye ivyabona vyose, hatazogira n'ukeka ko aho hantu hashobora kuba habera iyo nama. Muri bimwe mu vyavugiwemwo nuko havuzwe ko umukuru w'igihugu Evaristo Ndayishimiye atagomba gusubira kuronka ikindi kiringo mu gihe yoramuka ahejeje kino kiringo. Ikindi nuko babonye ko kumutembagaza ku butegetsi bitazoborohera, kuko ngo afise igisirikari kimuri inyuma n'igipolisi. Inyuma yaho Varisto Ndayishimiye afashe ingingo yo kuduza agashahara k'abasirikari n'abapolisi, abasirikari ngo baciye baja inyuma y'umukuru w'igihugu Evaristo Ndayishimiye. General Prime Niyongabo, umwe mu bari inyuma cane ya Varisto Ndayishimiye, akaba ari we amukingiye gushika manga ya kuva kuguma ku butegetsi. Abo rero ngo babona ko ivya kudeta bitakunda ko bamutera pushi bakamukura ku ntebe, na cane cane ko na Bunyoni, General Bunyoni, ari igihangange cari gikomakomeye cane ngaha mu gihugu c'Uburundi, cagerageje kuba camukorera kudeta ariko bikanka bikaba y'ubusa ntibikunde. Ivyo rero bakavuga ko bazobandanya bakora ukungene bahimiriza mu bagumyabanga, cane cane ako kanama k'inararibonye, ku buryo Varisto Ndayishimiye atazohava aronka ikindi kiringo co kwiyamamaza mu mwaka w'2027. Tuvuye kuri iyi nkuru reka tuje ngaho mu mugambwe CNL. Agathon nawe arasaba aba CNL inyankamugayo ziyonkoye mu mugambwe bivanye n'injyane n'amacakubiri yari muri uyu mugambwe yatejwemwo n'umugambwe CNDD FDD, ubutegetsi bwa CNDD FDD akaba aribwo bwasambuye uyu mugambwe. Agathon ati mwararavye ukungene twatejwemwo injyane, ivyo bikorwa vyagiye bikorwa bigakorwa n'ubutegetsi kugira ngo badusambure. Ndasaba buri umwe wese, buri mu CNL waciye yiyonkora, ko yogaruka tugashira kumwe tukubaka umugambwe wacu wa CNL, tugakorera hamwe tukabandanya politiki, ngo kuko nibadusambura natwe tukajaho ko tugasambuka, tuzoba twatewe twogavye ko igitero, ahasigaye natwe twigwanye, dufashe abatugwanya kwigwanya no kwitera. Umukuru w'umugambwe CNL Agathon Rwasa akaba ari amajambo ashize hanze asaba aba CNL biyonkoye ko bagomba kugaruka bakubaka umugambwe. Agathon Rwasa kandi arasaba umugambwe uri ku butegetsi n'ubutegetsi muri rusangi kureka imigambwe ya politike ikabandanya politike ata kuyikomakoma no kuyibuza uburenganzira bwayo, ugukora ukuri kwamye nk'uko umugambwe CNDD-FDD n'ubutegetsi bwawo bubandanya kubangamira imigambwe itavuga kumwe n'uyu mugambwe. Aho twababwiye ko abanyagihugu bo muri komine Bujumbura, ni mu ntara ya muri komine Mutimbuzi mu ntara ya Bujumbura muri zone Gatumba, babandanya kwiyamiriza no gushavuzwa n'uko ibikorwa vyo kuzibira uruzi Rusizi vyari vyatanguye vyamaze umwanya nk'uw'urume rumara, ngo ntibazi imvo ivyo bikorwa vyohagaze, nyamara bamwe bari batanguye gusanura amazu yabo bagira ngo barabe ko bazoyajamwo mu gihe urwo ruzi Rusizi rwahora ruteza imyuzurira ngaho mu Gatumba rwoba rwahejeje kuzibigwa. Umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye nawe yavuze ko abimuwe muri komine Mutimbuzi zone Gatumba bakajanwa mu Matyazo ko bagomba guhabwa ibindi bibanza, batagomba gusubizwa muri arya mazi yo mu Gatumba. Kugira ngo amakuru mwene nkaya aza gushikira, fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda s'abonner, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bikugerako aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa. Amakuru yacu nakagaruka n'agahwane.